Бүгүн норуоттар иккардаларынааҕы дьиэ кэргэн күнэ. Быстах болдьоххо республика баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Егор Борисов Саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлээтэ. Халандаарга маннык бырааһынньык 1994 сылтан киллэриллэн сылын ахсын бэлиэтэнэр. Маныаха кэлиҥҥи кэмҥэ демографическай политикаҕа дьиэ кэргэн туруктаах буолуутугар болҕомто улаатан, сыллата саҥа ыал уонна оҕо төрөөһүнэ эбиллэр. Республика дьиэ кэргэҥҥэ политиката сүрүн болҕомтону баар кыһалҕаны туоратыыга, ыал олоҕо-дьаһаҕа уйгулаах буоларыгар ууруллар. Үгүс хайысхалаах социальнай өйөбүл оҥоһуллар. Кэнники сылларга Саха сирэ дойдуга социальнай-экономическай сайдыытынан бигэ туруктаах, инники күөҥҥэ сылдьар субъегынан буола үүннэ. Бары дьиэ кэргэҥҥэ ситиһиилэри, өйөһүүнү, өйдөһүүнү баҕарда. Республикаҕа дьиэ кэргэни өйүүр государственнай программанан үгүс ыал туһанар. Биир оннук олорор условияны тупсарыыга, үөрэхтээһиҥҥэ, онтон да атын сыалга туһуламмыт ийэ капитала буолар. Уус Алдан улууһун олохтоохторо Готовцевтар дьиэ кэргэн бу көмөҕө эмиэ тигисибиттэр. Кинилэргэ Екатерина Аммосова ыалдьыттаата. 9 ыйдаах Сайыына кыыс дьиэ иһинээҕи дьоҥҥо барыларыгар күндү, туох да омуна суох иллээх ыал күнэ-ыйа киниттэн тахсар. Готовцевтар ааттарын ааттатар түөрт оҕолоохтор, улаханнара хайыы-үйэ студент. Онон республикатааҕы ийэ капиталыттан быһа тардан кыыстарын үөрэҕин уйуммуттар, ордугун дьиэ туттарга ороскуоттуохтара. Республиканскайбытын ото сертификаппытын уопсайан иккиэннэрин туттар икпит. Дьиэҕэ-уокка диэбит курдук туттаарыбыт, дьиэ туттаарыбыт, онно уһаайба биэрдэхтэринэ туттуо этибит ба. Ата икки этээстээх дьиэ туппут киһи диэн бааһыналаахпыт. Онтон семьябыт улахан дии. Ыал аҕа баһылыга үлэтиттэн быыс булан бу күннэргэ хортуоппуйун сирин хоруттараары түбүгүрэр. Саҥа техника хаһаайыстыбаҕа абыраллаах, тимир көлө күүһүн-кыаҕын таба туһанан, кэргэнниилэр быйыл дьиэ таһынааҕы учаастакка, эһиил Өнөргө баар бааһынаҕа олордуохтара. Готовцевтар өссө хороҕор муостааҕы тутар санаалаахтар. Социальнай капталаанан бу тракторы уонна хортуоска инде туһанаары. Уонна дьоҥҥо өҥө оҥорорго эмиэ. Элбэх оҕолоох ыал олоҕо-дьаһаҕа бигэ тирэхтээх буоларыгар билигин балайда болҕомто туһаайыллар. Холобура, республикатааҕы ийэ капиталы дьиэ кэргэн хас да хайысханан туһанар кыахтаах. Атын регионтан уратыта диэн итинник өйөбүлүнэн ыаллар техника атылаһыахтарын сөп. Уус Алдаҥҥа 423 ыал сертификаты ылан турар, итинтэн аҥаарын хайыы-үйэ олоххо-дьаһахха туттубуттар. Основной хаамай элбэх туһаныы бу дьиэ ремона уонна дьиэни ити ипотеканан атыылаһыыҥын өттүгэр буолар. Бу манна 125 ыал туһаналлар. Онон иккис тугунан турар, хайысханан турар бу транспортнай средстволары атыылаһыыга манна 68 ыал. Бэлиэтээн эттэххэ, республикатааҕы ийэ капитала 2011 сыллаахха олохтоммута. Итиэннэ сыллата 6% кэриҥэ үрдээн, бүгүҥҥэ суумата 119 тыһыынчаҕа тэҥнэһэн турар. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, Дмитрий Сивцев, Саха телевидениетэ, Уус Алдан.